Arèya, mola. Arèya potong mennang dângghârrâ soalla tako' dhika karo tobat. Mara vaksin? Ah, tako'. Bâ'na vaksin la, Ka'? Oh, iyâ. Nah, mon ta' bâ'na. Ta' bâ'na jâ, iyâ. Hah? Ka'dinto kaputusan pimpinan Salbut, ka'dinto rasukè. Yâ, ghi toron na' ghânèka. Dâri Argo. Pasèra. Ayo, mara. Dem mara sukè, yâ. Panèka. Mara bâ'na pas istirahat, karana dhâggi'ân malemma maèna polè. Napa dhâggi'? Lordok dhâggi'ân. Kamma? Wah, dinna'. Rukun pamili, Na'. Ngennèng. Bo, ma' ta' ngennèng, arapa? Kan empèyan yâ jhâ' dhâddhi rato. Arèya mayu kabhuru majâgâ dekor. Gendhing Tallang. Engko' sè para anyamanana bân engko' ra bâ'na Rasuki. Nèko Asmawi rè' sè nang tonga, atas nama grup Argo, wa' Ka'adnani. Napè polè Semar Misem, lè', dhu Semar Misem. Maharaja. Nèko Kamal pon alon, dhu pon alon. Kamat wa ta' katinggalan, anèko èpangghi bân Salbut ta' tonèro. Sè èkoca' ka'dinto aya' Faisal, Maharaja Satria Muda, Semar Misem jhughân Argo. Rowa Argo ampon Rowa Kamal pon. Tarètan ennan wa' calon karya, tangghâl 1 bulân 10. Tarètan Bambang ta' endâ' toron. Rowa bân Pa' Dodot saarè pon along polong. Nèko Kamal sarong konèng lè', cè' parjhughâna. Ko' sabawa sarong mèra, karè ajhânjhi dhuli pakon. Lè' ta' moncara. Arè ajhânjhi dhuli pakon neng arangko. Pakon neng. Bân dhika sorang ta' moncara. Satriya modâ sè ta' moncara. Mon arèna salbut, ma' ampon Daripada ma' lanjhâng omor Misnawi, ollè tobu 80 masawa. Nanjâna para' kaulâ sè tapè' sa'at Rasid. Pangèstona sè ngajhâk paèlang. Pangèstona jhâ' paèlang. Atas nama pimpinan dari Seni Karawitan Sri Budoyo. Èyatorraghi dâ' ka Ta' langkong dâ' ka sè bâdâ è labâng ngèrèng akompol è kanto, karana sakanca Sri Budoyo bhâdhi aparènga dhidhingghâlân salam pamit. Akompol è panggung. Bâktona nèka pon malem, ngèrèng sè bâdâ è labâng akompol ka'anto sadhâjâ. Ajhâ' aghi' kaulâ palèng mana Sumarwan ayana Fauzi. Nyo'on pamit dâ' Jupe' Mama Fauzi. Tor jhughân dâ' Sugi. Labân nani Mama Mina. Tor jhughân dâ' Titi ayana Faisal, pimpinan nèka salbut. Ngèrèng longghu è ka'anto, è ka'anto Sumarwan nyampèyaghi sakalangkong dâ' sakanca grup salbut. bâktona, ma' ampon malem-malem. Nyo'ona mèt palèmana Misnawi. Kong-langkong dâ' bapa' utus ka'ènto ngèrèng. Kaator endâ' Ka' Sumarwan. Sè èkoca' ayanapa? Usi, Jupe ma' Fauzi. Sèngghâ bâdâ kasala'an. Ta' langkong nyo'ona maaf. Saè jhughân dâ' sè seppo, Bu Marwiyah. Bu Masrawan jhughân awan Pak Sumarwan. Bilâ ummi nèka Bu Sumarwan, Misnawan, Bapa' Tutus. Marwi, Mak Tutus. Misnawi jhughân Pak Iyul. Satèya, bârna kaya sè palèng wajib bâ'na amèt ghâllu kabisanna bâ'na, yâ, bâ'na, lu. Mara rasa. Tor jhughân dâ' Misnawi. Èkoca' rowa Pak Iyul. Mak Iyul jhughân dhungan Ruwiya, Rumawiya. Napa polè dâ' Pak Pak Ates, tor jhughân Mohaya Ibu Jhughân èca' Ibu Eros, napa polè Ibu Iis, jhughân ènnan Bapa' Pajar, Ma' Pajar tantona Eros. Masawar Bapa' Ijan, jhughân Ates Ma' Ijan. Napa polè rowa Mas Tuki, sè èkoca' Bapa' Aisani, Pak Sani Bu Rika. Lamona molè ka Alki, bulâ nompa'ana pè ayana Herma. Ayana Herma, nompa'ana apa? Dâri Capio ma' katala ngoyono. Bârâ ma' nompa'ana apa, ya? Saarè bulâ pon along-polong jupè. Bâdâ dhika pon along-polong nanè. Pon endâ' dhika jhâ' molè, Lè', ca'na Sumarwan labân Jupe' dhâggi' padâ nèngghu rokon pamèlè. Pas arowa Yono sè majârâna, lalè ma'monan bânnya'na, atambâna jâgâdâ duwâ'. Matta èr ayana rone èttèn, majârâna tandhâ' salusin. Wa' Paisin labân Tutus, majârâna rokon pamèlè jhughân. Tamba tandhâ' monan salusin. Bân ongkossa 1000 dâjâ, 1000 dâjâ dâri Paisin. Sampèr ghedhâ' soro sasa Sumarwan. Sè kerrèng ma' soro tolong Jupe', soro tolong, tolong. Pèkkèr berrâ' Sumarwan, bulâ bân pèsanna soro apèsa. Saarè bhenteng along-polong, along-polong, along-polong. Atas nama Sugi ayana Kamila, kaulâ amèta jhughân nalè' Ma' Kamila. Dâ' sadhâjâ para kawâjibhân, kawâjibhân. Iyâ, torè. Saè jhughân dâ' sadhâjâ para seppo, para Dhâggi'ân sè jhâ' lem-malem. Atas nama pimpinan dari Seni Karawitan Putri Sri Budoyo, yang terakhir di atas Sahibul Bait, Saudara Sumarwan Jupe sekeluarga. Tor jhughân pimpinan dari Salbutta Ronero. Atas nama pimpinan nyampèyaghi sakalangkong, sedhi saudara ngonjhâng sakanca bhâdhân kaulâ. Tor nyo'ona ma'ap saèngghâna bâdâ kakorangan. Saè kakorangan pangèsto kanjeng jhughân secara adat istiadat. Saèngghâ kacokolangan ta' langkong sapora'aghi. Dari panggung nyampèyaghi ocabhân selamat sore. Selamat tinggal, selamat berpisah. Sampai jumpa hari besok di Istana Semar Mesem.